clouds are racing, my tongue is tied. Ngan aolpac mwet kuhlwacnsap lowos met uh inge, kwewa na etawi mahtuh, etawi fuhsr, in orwaclah pac special paing lasr nuh sel pastor ma, ne pastor, deacon, deaconess, kuh finne kowos nuh kwewa suc ma oasr sulaclah in kuh in wi kuht pac ke arual lasr ke yac mihsenge uh, 2024. Ngan orwaclah pac akucl luhk nuh sin president luhn etawi uh, mwet kuhlwacnsap lowos an kwewa, kuh finne tuhlihk srihsrihk ma oasr pac ke tuhkweni lasr uh. Sramsram in ikacslah uh, nga tuyak na ke pacl se inge in kuh in aol kuht kwewa in paing kowos nuh ke tuhkweni lasr uh, in kuh in fahk kuloh ke oasr lowos in kuh in ahkmwetye ac ahkmukwikwiye pac nuhnak luhn finsrak se inge. Oruh kuht ac tiac sramsram puhs, nga luhngse na fahk kuloh ma luhlahp ac paing kowos nuh ke tuhkweni lasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Pacl se kuht ac fah lohng ke on, nga pahngon etawi fuhsr nuh met uh ke soko on. Pruhe se luhn pastor el tuhkweni pac kaksakihn God ke moul luhk ac moul lasr kwewa. Paing kowos nuh kwewa mwet kol, ac kowos nuh kwewa ma oasr 42. Happy Thanksgiving ke srackna puhlakihn ahkfuhlwact ke nuh ke pacl se inge. Ac tuhfah aollah etawi srihsrihk in kuh in oraclah report lalos ke yac sac. Pacl se ma kuht muhtwacwacack ke muhtuhn yac 1339 sacn 55. 1339 sacn 55. Pa utyak ke yac sac, 2485 sacn 66. Ma utyak ingacn ma tuhkuh ke sang ke Sacnri in sang, donation, kuh sang ke Sacnri in sang ingacn, oasr 1,949.75. Donation sin kais sie mwet, $330. Na wi interest ke bank, $5.91. Sang weacng balance se ke muhtwacn ah ma inge kwewa 2,285.66. Ma sisilac ke yac se inge, oasr 1,804. Ma ingacn ma ke kais sie kuhtuh ma elos ahkfahsrye opi lalos nuh sin tuhlihk ma riti tax, fohlohslah, ac wi mwe kahsruh. Kom sang kahsrwelos ke kais sie kuhtuh inge. Na wi ip se sahyac ingacn ma ke kuhtuh meeting hosting lalos ke yac mihsenge. Balance luhn township ma elos kuh in orekmakihn mihsenge nuh ke Christmas uh, 1,831.31. 1,831.31. Pa inge report nuh ke pacl se inge, fin oasr kihsen siyuck tuh pa suk kuht kac. Kuloh ma luhlahp. Kuht ke moul lasr, ac paing kowos nuh kwewa. Acn ahkfalye report luhn Taufosr, oasr account tolu nohfohn luhn Taufosr. Account se met an general account, balance se ke January oasr 1,155.01. Ma utyak ke yac sac, oasr sang, pihsen sang 15, oraclah balance se ke 1,605.70. Wi donation kuh envelope 16, 1,495. Fin wo ngan wi inen mwet orek envelope inge. Church Honolulu, Erlinda Elmore, Elmore's family, sie envelope inge wacngihn ine kac, Mary Ruth Noda, Reed Nena, Jaylani Nena, Shai Lawrence Thompson, Meta Speech, sucu lal late Shirley Kaksa, Mary Ruth Noda, Martha Esau, Almira Kena sucu, Jody Scar Randall, Jobson Sikra sucu, ac wi mwet fahsr, un mwet fahsr sahflah. Ma tifoklac ke account se oasr $70.50 ma ke kais kuhtuh pacl Etaufosr orekmakihn lohm mongo ah, na som nuh ke sahro, wi auto se ke check luhn, check nuh ke account se inge, $49.45. Oraclah balance se ke 4,135.76. Account se tok an muhsah account, oasr ma utyak ke Sacnri in pahng, Sacnri alkosr nohfohn pa utyak, oasr ke $690, sahp balance se ke January ah, 6,193.44. Ma utyak, $694, ma tifoklac billing ke lohm fuhsr ah, December nuh ke October, $971.92. Wi wall fan kuh installation ke an 1,126.52. Light bulb, $259, wi kuhfa lal tol, kuh committee tol, $334.86. Wi auto se nuh ke check pac ke account se ingacn $49.45. Oraclah balance se ke 4,346.10. Account sahflah se ingacn fundraising account, balance se ke January 1,401.54. Oasr ma utyak ke account se ingacn, group donation sin u tolu luhn Etaufosr, oasr 6,006, wi imom 16, 4,400, on ke toeni luhlahp, $200, take out kuh refreshment, 3,670, Wi interest ke account se ingacn $14,030. Ma tifoklac ke account se ingacn, ahkfuhlwact ke ninac pahpah, 7,948.63. Ahkfuhlwact ke birthday luhn Taufosr, oasr 2,232 sen 68. Oruh balance sasuc ke account se ingacn 5,514 sen 73. Nohfohn na account tolu ingacn oraclah balance se ke 13,996 sen 32. Pa inge report fototo luhn Taufosr, fin oasr sie siyuck, kuh in siyuck. Kuloh. Met liki nga oraclah report luhn mani luhn Etawi Mahtuh, ngan sifilpac eis pacl uh in paing kowos mwet nuh kwewa, mwet luhn church, prestuhn, mwet nuh kwewa, ac kowos nuh kwewa. Mani lowos ke saving account se na pa nga report uh, balance se ma kuht report sahflah ke yac tari ah ke kain pacl se inge el oasr ke 9,296 sen 36. Ma ma orekeni ke sang kuh mwe lun envelope sin sucu kuh mwet se mwet se kuh u, sislah koluk ke ngwet ke detail ye mwet ma orani donation kain se ingacn. Tuhsruhk nga toeni kwewa oasr ke 20,986 sen 11. Ma ma tifoklac kuh orekmakihnyucklac nuh ke mukwikwi luhn Etawi, oacna sie nga ahkfahsrye mukwikwi lasr uh oasr ke 17,587 sen 32. Interest utyak ke yac se interest ahkosr, total up nuh ke $43 sen 26. Konwacack balance lasr ne ekuh ah el oasr ke 12,740 sen 63. Kahlwem muh kuht kuloh liki yac tari ah ke 1,342 sen. Pa ingacn report sa ke mani luhn Etawi Mahtuh. Ngan wi pac eis pacl uh in aollah muhtuhn Etawi Mahtuh in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke sang lowos, ke oacna sie ne donation, tuhsruhk kuht in nuh kwewa etuh lah ma inge kwewa ac tuhkuh tuh yohk liki. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Fin tiac wacngihn kuhnaol ip luhn Etawi Mahtuh, wi pacl Etawi Pihsen Etawi Mahtuh committee pacna ke January oasr mukul 77, ac muhtwacn 122. Kwewana oraclah 229. Ac pihsen committee ke January oasr committee 41. Fahsruh nuh ke November, oasr mukul 76, ac muhtwacn 122. Toeni oraclah 198. Ac pihsen committee, oasr committee 38. Ip luhn mwet fuhsr ke mahlwem January, ke ip luhn mukul, 136, muhtwacn 220, toeni oraclah 356. Na ke committee ke January, 81. Fahsruh nuh ke mahlwem November, mukul 113, muhtwacn 208. Toeni oraclah 321. Pihsen committee, 84. Pa inge report luhn mwet sihm ke ip luhn pihsen etawi committee. Pacl se kuht sroang nuh ke report ke kuh luhn vote, nga kahs nuh sel mwet sihm mahtuh. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Nga srihke ngan wi pac fahk kuloh nuh sin God ke moul luhk, ac ke pacl wo ma sifilpac sifilpac kuh in ahkfahsrye ma kunacsr ke pacl se inge. Ngan sot kuh luhn vote se ke ip luhn etawi mahtuh, Prestuhn Layman Marston Lucamis, vote 119, Layman Chandel Sigrah, 52, Layman Casey Freddy, 36. Ke ip luhn mwet sihm, Layman Jim, 162, Layman Kiara Iso, 30. Ke ip luhn etawi fuhsr, Prestuhn, Committee Paris Alexia, 103, Committee Brian Iso, 70, Committee Barney Sigrah, 57. Ke mwet sihm, Committee Celestine Likiaksa, 179, Committee Alex Tan, 26. Ke ip luhn sponsor, Layman Forrest Abraham, 81, Layman Carlos Iso, 78, Layman Iso Tilfas, 46. Kahlwem ke mwet kol an pa Prestuhn etawi mahtuh, Prestuhn Marston Lucamis, Vice Prestuhn Chandel Sigrah, mwet sihm Jim. Etawi fuhsr, Prestuhn Paris Alexia, Vice Prestuhn Brian Iso, mwet sihm Celestine Likiaksa, sponsor Forrest Abraham. Pa ingacn report uh. Al, ke pacl se inge kuht ac oacna ke program an ahkkahlwemye, ahkolah nuh ke pruhe in ahkinsewowoye. Oruh pa ingacn ke ngihsre mwet kol ingacn kuh in tuyak met inge. Ke pa ngihsre Pastor Bennett elan kuh in oraclah pruhe sac. Na wi mwet kol nuh kwewa ma oasr ke sie an in kuh in tuhkuh na met uh in kuh in wi pruhekihnyucklac. Mwet kol ma luhn luhn srihsrihk kuh finne Jimmy Sangyong, etawi fuhsr use luo tolu, kuh mwet kol ma oasr ke sucu, kuh in tuhkuh na met uh in wi pac siyuckyucklac ke pacl se inge. Al, amen. In tuh oacna mwet ma ahkolah nuh ke mwe siyuck lasr ke pacl se inge. Kuht fah ahkolah nuh ke pruhe in ahkinsewowo ke pacl se inge. Pa inge mwe siyuck lasr, kuht luhngse pruhe fahk kuloh nuh sum ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist. Amen. Kuloh ma luhlahp Pastor, ahkolah in lohng sramsram sin mwet kol. On soko sin etawi fuhsr met. sasuc in kahto. Kuht ahkolah in lohng sramsram sin mwet kol sasuc. Srihke mwet mahtuh in som met, fah tahfosr tahfwelah. Ke tahfosr srackna fahsr in muhta ke siyuck ah, ngihsre ngan tari wi na sramsram in pwacnwacng ma nga orwaclah ke muhtwacwacack luhn program uh. Tuh yohk srihpac kuht in sifilpac kalweni kaksak ac kuloh lasr nuh sin God ke moul lasr uh ke pacl ma srihsrihklac nuh sesr in oruh arwal lasr ke lwen mihsenge. Kuht pwacye ah, finsrak inge in kuh in sie na sesr in aol kuht tuh ke kuht sulpac nuhnkuh, kuht nuhnkuh muh ac yohk srihpac kuht in kuh in orwaclah puhsracsr fahklah pac nuhnak lasr ke srihsrihk ma kuht akihlen muh God El akiyac, nuhna akiyac ke pacl loes somlah. Kowos ac fin liye, wacngihn pac eklac ke srihsrihk ma ahkolah nuh ke yac 7. Kuht tiac kuh in etuh lah meac oan met liki kuht. Oruh pa ngan kuht ac kaksakihn God muhkwena, finsrak wi pruhe lal pastor Takewa in kuh in finsrak muh karihngihnyuck lal in sifilpac oan yohrohsr in kol kuht ke kuhlwacnsap ma utuckuh nuh fac kuh nuh sihk. Kuloh nuh suwos ke luhlahlfongi ma oasr yuruwos, luhlahlfongi ma nuhnak lowos an ma mokleyuck ke kuh luhn Nguhn. Tuh kuht ac arlac lihksreni sulpac mihsre akacsruhi luhn mwet nuh kwewa. Kuht muhnahs, nga yohk, nga muhnahs, kowos etuh kuhiyuck, God El etuh yohk liki, tuh kuht pahng nuh sin mwet nuh kwewa ke akacsruhi ac taptap wo in muh kuh in karihngihn etawi lasr uh, kuh kuhlwacnsap lasr in kuh ac suwohs ac wo ye muhtuhn God. Nga fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke tuhkuh lowos an, ke oasr lowos mihsenge uh, yohrohkna lowos an, sulpac fahk nuh sesr, ahkkahlwemye nuh sesr lah ac tuh fah sulpac oasr ac yohk akacsruhi tuhkweni orekma wo ke kuhlwacnsap se inge. Pa inge sramsram ma kuloh ke pacl se inge, ac taltal fin oasr ma ma enenuh ngan ahkkahlwemye, kuh finne ke ohiyac ma fahsruh ke yac se, kuht ac tuhlac kuht, ngihsre tuh kowos in kuh in muhlkuhnlah, sulpac wi kuht ngwet nuh ke yac sasuc se ma fahsruh inge in kuh in ahkkweye kuht kwewa ke kuhlwacnsap lasr uh. Kuloh ma luhlahp ke pacl. Nga ren kuloh, kaksak luhk nuh sin God ma se met. Kuloh ke karihngihnyuck lal nuh sesr kwewa. Kuht tuhkuh sun lwen se suc kuht ahkolah nuh ke pac. Nga puhsren pac paing ac akihlen wowo luhk nuh sin pastor, nuh sin pastor, deacon, deaconess, lay ministers, mwet tuhnohl, mwet tuhnohl ac mwet kowos an, ninac pahpah tuhlihk mwet nuh kwewa. Ac wacngihn sramsram usrnguck, nga lihpsrwaclah pruhe lal Pastor Bennett ah, na nuh kwewa ma ma enenuh ac finsrak, oruh nga weluhl Pastor Bennett ke in ngihsre God elan oasr ke mukwikwi lasr ke yac se fahsruh inge, finne yac se tari, kuloh nuh sel ke el wi kuht. Nga etuh muh oasr nuhnak se luo pac ma tuhkuh nuh sesr ke yac se. Nga ngihsre ohiyac nuh kwewa lasr ke yac se in taltal ke ma, ac ngihsre ohiyac nuh kwewa ma enenuh likiyac nuh tok, engan nuh tok, fihlfihllac, ac mukwiyang nuh ke yac sasuc se inge ke akacsruhi insese nuhnak sefanna in pa mokle kuht ke yac se. Kuht etuh lah meac se kuh nuh ke president, kuht etuh meac se. Tuh orekma nuh kwewa ma kuht in mokle ke etawi church, kuh finne church lasr uh in kahsruh ke akwuck pac kena luhn God ma se met. Kuloh pac, nga luhngse pac fahk kuloh ma luhlahp nuh church ke tun mahnosr etawi ke ma se luo ma kuht enenuh oruh ke yac se, ac finsrak muh in ohinge ke yac sasuc ma fahsruh. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Tari nga wi na pwacye ma oreklac selos inge. Tuhsruhktuh nga luhngse kaksakihn God ke pacl lasr uh, moul lasr. Kaksakihn God ke kuht akihlen, kuh nga akihlen muh oasr lal yohrohsr, pa na kuht kuh in ahksahfyelah yac se nuh mihsenge. Nga luhngse pac kaksakihn God lah El kuh pac in srihsrngi nuh sihk ngan tahfwelah kuloh nguhn se inge nuh ke yac fahsruh. Nga fah tiac, nga fah srihke kuhiyuck nohfohn, luhlahlfongi muh lah oasr yuruk, oasr siskacl pacl nuh kwewa in kahsrweyuc pac. Oasr pacl upac, oasr pacl fihsrwacsr, oasr pacl engan, oasr pac pacl ma kuht ac ahsor ke nuhnak lasr uh. Tuhsruhktuh ke kahsruh lal kuht kuh in ahksahfyelah kunohkohn ke yac se. Nga luhngse pac orwaclah pacl se inge in ngihsre pac sin mwet nuh kwewa, parents na yohk, in kuh in kwacfe tuhlihk nuhtum an in tuhkuh wi kuht, kuh elos nuh kwewa suc oasr ke kuhlwacnsap uh, in kuh pac in kahsruh ahkyohkye kuhlwacnsap lasr ke yac fahsruh. Nga muh pa inge kahs fototo luhk, nga sifilpac kalweni fahk kuloh ma luhlahp sin God ke kahsruh wowo lal nuh sihk ke yac se, ikacslah ma fal ngan oruh, ma fal ngan fahk, pa na kuht kuh in ahksahfyelah fal nuh ke finsrak, oacna ke nga akihlen. Pa inge kahs fototo, kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Nga luhngse wi pruhe kuhsah nuh kwewa ma kahs tari kalweni kaksakihn God, fahk kuloh ke moul, pacl ac akwuck tuhkweni wowo ma kuht nuh kwewa puhlakihn ke pacl se. Akihlen mwet sruhpuh, tikin, pastor, deaconess, akihlen team 2024, mwet kuhlwacnsap lowos ma muhta met uh, mwet kol luhn members ke, ninac pahpah, oraclah pac special akucl nuh sin mwet fuhsr, nga liye pihselos oasr nuh mihsenge, nga fahk kuloh ke oasr lowos, ac kowos nuh kwewa. Ac finne ma fal sramsram nuh kwewa ma tari an, tari ahkuhtlac suc muhta met uh, nga luhlahlfongi ma fal. Tuhsruhktuh yohk srihpac pac kuht in kuh in fahk nuhnak lasr. Muhtuhn yac se kuht fahk na pwacye lah ke tuhlihk mahtuh wiyacsr inge fahsr liki etawi fuhsr, oasr wetoklac, oasr tuhfal, tuhsruhktuh ke kuht fahfahsruh kuht akihlen wi luhn God ke kuhlwacnsap lasr, kuht akihlen taptap wowo luhn ninac pahpah, mwet fuhsr, kuht akihlen pac tuhlihk sasuc tuhkuh sang inelos nuh ke kuhlwacnsap in kuh in wi kuht. Kalmen fahk uh pa, pwacyena lah orekma lal uh ac fah tiacna kuh in suhkahpahslah. Oruh kihsen kuloh ke yac se in fahkwack luhpan kuloh lasr. Etawi fuhsr kuh yohk na nga ke taptap wowo nuh kwewa ma kuht eis ke yac se. Lwelah kuht in sifacna liye kuht, liye ma wowo ma kuht, liye ma kahsrweacng ke yac se, sifilpac ahkyohkye, liye ma enenuh kuht in tuhllah, na wi kuht nuh ke yac fahsruh. Yac fahsruh ac kuh pacna in upac kuhtuh liki yac ekahsr somsomlah ke srihpen akwuck ma eklac nuh ke fuhfahsryucsr, oruh kuht ac sifilpacna ngihsre kwacfe oasr luhn tuhlihk fuhsr nuh kwewa. Kuht akihlen pac elyah yohk ke pihsen mwet fuhsr fin acn sesr uh ke pacl mihsenge, inkaiyacsr som nuh sahyac in suk orekma, lutlut, kuh srihpac lalos sifacna. Oruh kuht ac arulacna enenuh kahsruh yohk ninac pahpah, mwet fuhsr se ma muhta wesahs lohm sum an, in wi orwaclah kwacfe lom nuh sel, in kuh in tuhkuh wi kuht kuhlwacnsap, ahkyohkye orekma luhn God fin facluh se inge. Ac pa inge kahs fototo, kihsen kuloh, kihsen ngohsr ke taptap, nuhnak lowos an sifilpac fototo nuh yohrohsr, kuht luhlahlfongi lah kuht srackna enenuh in nahwuh, pwacnwacng kuht sifilpac muhta. Oasr fototolah lasr, pwacnwacng God El sifilpac liki kuht, kuht in sifilpac lutlut, wi kowos lutlut. Oruh kuht fahk kuloh ke akwuck lal inge, ac wi puhsra ma oreklac tari in ahkkahlwemye lah kuht ac fah srihke kuhiyacsr kwewa ke kuhlwacnsap lasr, luhlahlfongi lah El ac fah wi kuht, kowos ac fah wi kuht ke fuhfahsryucsr lasr ke moul in srihke lasr. Ac pa inge kahs fototo, kuloh ma luhlahp ke pacl. Kuht wi puhsra nuh kwewa ma kahs tari in kalweni in kaksakihn God ke moul lasr kwewa. Ngan wi pac puhsren pwacnwacng ma orek tari finne wo, kuh in wi nuh kwewa suc kahs tari kuh in paing kowos nuh kwewa. Fahk happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa. Sramsram uh, nga luhlahlfongi muh ahkfahsryeyuck tari, arlac fal pac tari, kihsen sramsram ma oreklac in aol kuht kwewa, tuhsruhk nga luhngse oraclah puhsrek ke puhsra fototo in kuh in fahk kuloh ma luhlahp ke oak luhn God. Nga luhngse orekmakihn kahs se inge akwuck luhn God in kuh in pa mwe sramsram luhk. Akwuck luhn God ac sifilpac ase nuh sihk in kuh in srihke ahkfalye kuh ahkwoye ip se luo kunac ma tiacna ahkfalye ke yac se tari. Akwuck luhn God el use wi mwet ekahsr inge in kuh in lutiyuc ke yac nohfohn se somlah, ke ip luhn kol yohk na. Ac finsrak muh akwuck luhn God in kuh in wi kuht ke yac sal se ma fahsruh, lwelah kuht in kuh in fihliyac finsrak lasr nuh kwewa nuh ke akwuck luhn God ma el ac fah ahkolah nuh sesr. Kuloh ma luhlahp ke pacl. Kuloh ke pacl luhn mwet suhmuhslah. Kowos ac fin loeslac puk nahtuhsr ah, ac kuh in oasr acn kuh oruh kuh sirengren sin lasr uh. Tuh nga luhngse oraclah wi puhsra kwewa kahs lah in kuh in sang kuloh, kaksakihn God ke akwuck ma tuhkuh sifilpac oan facsr, kuh oan fac. Nga luhlahlfongi muh puhsra kwewa kahs lah tari ah, arulacna nuh kwewa. Tuh ma se luo ma kuh in kalweniyuc pa, ke nga muhta met uh liye kowos, fal in kuh in oraclah kuloh ke yac se, ke kahsruh nuh kwewa ma kowos oruh kuht akihlen. Ac kuht ac fahsr nuh met uh, kuht ac sifilpacna enenuh kahsruh lowos. Nga akihlen muh nuhnak suhpwacr na pa inge, nga luhlahlfongi muh kowos liye mwe muhnahs lasr, kuh ma enenuh in ahwoyak sesr, oruh fal in kuh in muhtuhnyac uh, kowos ac kuh in approach kuht kac, kuht in kuh in aol. Ma nga puhsra fototo in kuh in oraclah aolah ip luhn sifil fuhsr uh. Kuloh ma luhlahp, luhngse pac eis pacl uh in weluhlos kwewa in fahk kuloh nuh sin God ke moul lasr, ac ke kuh lal ma el us kuht nuh ke yac se. Finsrak yac se inge in kuh pac in wo liki na yac se ma tari uh. Ac kuloh nuh suwos nuh kwewa ke kahsruh lowos pac nuh sesr. Kain in kahsruh nuh kwewa ma kowos ase kuht kuh pac in orekmakihn in sang kahsrwe kuht ke kunohkohn ma kuht ahkfahsrye. Na elos sifilpac ngihsre kahsruh lom in tiac tui, kuht sifilpac yohkwelihk nuh ke yac sasuc se inge. Arulacna ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Tuh tari ahkolah nuh ke ip se tok an, sramsram aolyacn church ac etawi eol, pa na nga pahngon Pastor Instant. Aol kuht nuh kwewa kalweni in fahk Happy Thanksgiving nuh sum. Wi fahk kuloh ma luhlahp ke moul lasr, ke kuht srackna akihlen ac puhlakihn luhngkuhlwacng lal tiacna tui, karihngihn kuht, kol kuht, lwen nuh kwewa, kuht kuh in moul sun, kuh ahksahfye mahlwem 11 ke yac se inge. Tahpuhllac ke moul lasr, fal kuht in fahk kuloh ma luhlahp. Nga ke riti kuhtuh kahs ma sang ahkkweye kuht nuh kwewa, mwet ma sulpac God El sulaclah in oruh kuhlwacnsap ke yac sasuc se inge. Sie mwet kuhlwacnsap wo ac oaru. 2 Timothy sapta 4, fuhs 2. El enenuh in ahkolah in pacl nuh kwewa. El enenuh in ahkolah oacna sie solse. El enenuh in oruh ma kunacl, finne pacl wo kuh finne pacl koluk. 2 Timothy sapta 4 fuhs 2 pa ingacn. Lwelah kahs inge in God kuh kuht siyuck ke yac se fahsruh in kuht in kuh in moul kuhlwacnsap oacna ke finsrak lasr. Fuhs se tuhkuh ingacn Galatia sapta 6 fuhs 10, sie mwet kol el enenuh in lohacng nuh ke enenuh luhn mwet sahyac, in oruh ma wo in pacl wo nuh sin mwet nuh kwewa, kuh lusen pacl el kuhlwacnsap. Ecclesiastes sapta 11 fuhs 4, el enenuh in oruh ma kunacl ke kuhiyacl, ac tiac orek excuse. Kahs inge ma nuh sin mwet kol nuh kwewa lasr. Kolosse sapta 3 fuhs 23, el enenuh in oruh ma kunacl ac tiac tohrkahskahs. Tiac tohrkahskahs. Matthew sapta 5 fuhs 23, el ahksahfyelah ma kunacl, el oaru in oruh ma kunacl, ac tu na kuh tiac fuhlweack. Matthew 6 fuhs 1, el mislac, el mislac, ac tiac sramsram, el tiac sruhmuhn ma wo el oruh. Kahs inge ma nuh sesr nuh kwewa mwet kol. Kahs na wowo in sang God wi kuht yohk, yohk na mwet kol uh in fuhfahsryucsr lasr ke yac sasuc se fahsruh, kuht in kuh in oruh orekma lasr, oacna mwe rit inge ahkkahlwemye nuh sesr uh. Ahkkweye kowos, tu na kuh ke ma kunowos, kuloh ma luhlahp ke pacl. Ma luhlahp ke pacl luhn Etawi Hall. Nga ngihsrelah ke srihpen pacl uh ngan tari wi na kihsen kaksak kuloh ma oreklac tari sin mwet kol lasr inge. Yohk na ngan wi kowos kaksakihn lwen mihsenge uh, lwen in arwal lasr ke Etawi fin acn Nilai. Nga luhlahlfongi lah kuht etuh lah kol, sahyacn kol, el tiac ma fihsracsr se. Pwacnwacng nga luhngse sang pac sie fuhs in wi fuhs ma pastor el pa ingacn sang kahsruh mwet ma tuyak nuh ke yac fahsruh yac lutu uh. Job 11 fuhs 18. God el etuh step nuh kwewa. Angle nuh kwewa ma an oasr met liki kuht nuh ke moul lasr nuh ke yac lutu uh oasr yohrohl tari. Nga ke fahk congratulations nuh sin mwet kol ma tuyak inge. Same team, another mission. Ke kuht oasr ke Etawi Hall uh, kuht arulacna akihlen yac mihsenge uh ke kol lalos in wi pahtok akwuck luhn Etawi ac church lasr fin acn Kosrae. Nga ke ahkkweye kowos, president, sponsor, wi mwet sim, suc ahkolah in tuyak nuh ke yac lutu uh in sifilpac kol fuhfahsryucsr lasr ke ip luhn Etawi in kahsruh church lasr fin acn Kosrae. Pwacnwacng kahs fototo, nga kena wi kuht nuh kwewa mwet lasr fin acn Nilai in kaksakihn akwuck luhn God, ac oacyacpac in finsrak nuh ke sie yac wowo nuh ke yac lutu. Kuloh ma luhlahp ke pacl luhn Etawi Hall. Kuht oasr nuh ke kapihn program lasr uh pa inge, Tehmihsreo in Sahflah sin Taufosr. Kuloh ma luhlahp Etawi Fuhsr, kuloh ke on kahto, ac kuloh ke kom oasr in kahsruh pac program lasr olutu uh. Arulacna ma luhlahp. Kuht ahkolah nuh ke sramsramkihn kaliyac, sracl President Paris, tuhkuh na kuht som nuh ke pruhe ahksahf. President Paris. Kuloh ma luhlahp Jim, kalweni fahk kuloh ke pacl uh. Kahs fototo in sang kaliyac tuhkweni lasr ke pacl se inge, nga luhlahlfongi muh puhsra nuh kwewa orek tari puhsren kuloh, tuhsruhktuh kuht ac sifilpac kalweni in kuh in akihlen, kaksakihn God, fahk kuloh ke kuht pwacpa ma lwen se inge kuht in ahkfahsrye aruh lasr fin acn Lelu, kuht muhtwacwacack ac fahfahsruh ahksahfyelah ke mihslac, oacna ke kuht siyuck olutu. Kuht fahk kuloh nuh sel ke ma inge nuh kwewa, kuht luhngse pac kalweni in akihlen kowos nuh kwewa, fahk kuloh ke kowos tuhkuh ahkmwetye, kuloh ke pacl lom an, ac ke kahsruh nuh kwewa ke program uh ke ip luhn church, Etawi uh, kuloh pac nuh sin committee mani lasr ke ahkolah lowos, mwet sim ma ke ahkolah luhn report, ac Etawi Fuhsr ke kahsruh yohk lowos kwewa. Kuht ac sifilpac tahfwelah in ahkyohkye lah lwen fohn se lutu uh, sifilpac na ngohsr Etawi Fuhsr in oruh kuht ac sifilpac ngihsre kom, Sam ac wi kuht. Kuht ac engan pac in tahfwelah oasr suk nuh suwos nuh kwewa, suc ahkkweye ma ingacn sin Ichini Sangyong, oasr lohm mongo ah fin tari tuhkweni uh, na muhnahs kuht tuhkweni som eis ma inge. Ac pa inge kahs fototo, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an, sifilpac Sam nuh ke aruh Sunday, suc ahkfuhlwact ac tuhtahflah nuh ke lwen lutu. Kuloh ma luhlahp.